Bonjour à toutes et à tous, on se retrouve pour faire des lasagnes. Parce que je suis un expert en cuisine, voilà, tout simplement. Voilà les belles lasagnes prêtes à être dégustées. Voilà, merci d'avoir suivi la vidéo. On se retrouve pour d'autres, je sais pas quoi. Ciao, passez une bonne journée. A plus, une bonne soirée. Ciao.